No nii, täna oleme motodepoos. Teestime sellist ägedat putukat nagu Kawasaki Z900. No siuke teine valik. See, et moto kõrval siis. Ja on siis natuke suurem, natuke võimsam. Ja natuke midagi veel, eks ole. Pikka mela ei viitsi ajada. Teeme sõitu, räägime. Täna testime uut GoPro mikrofoni lahendust, mis loodetavasti ka töötab. Ehk siis äkki ei vuhise kogu aeg tuul läbi. Ratas ise minu arust väga kena. Äge disain, natuke kõrgem kui võib-olla mulle meeldiks, aga pole hullu. Naked 900 kuubikut ja ma ei tea, mis ta siin kilovatt arendas, äkki oli 90 midagi või. Kuulge, aga ärme mulise, muidu mida rohkem mulineb, seda vähem saab sõita. Ja keda see mulin ikka huvitab, seda teeme niikuinii. Seda teeme niikuinii kogu aeg sõites ka, eks ole, et viitsisin jäppida. Nii, sidurid, pidurid timmime paika, 5 peale, mul on lühikesed näpud. Ma ei tea, miks mulle elus pole antud mitte midagi pikka peale ühe asja. Aga mingil põhjusel see nii on. Noh, mis siin on? Mode'id. Arvuti mulle meeldib, just nagu CF-il. See, mis mu enda isiklik lemmik on külje peal, püsikiirushoidjad, mode'id. Sellel on siis ka quick shifter üles-alla, mõlemad pidi. Ja ega siin muud ei ole, mootorratas. Display'd ma näppima ei hakka liialt palju, ma ei viitsi süveneda, mis seal päriselt on. Ma tean, et seal on palju asju. Ja ma olen juba sõitnud selle rattaga, nii et me sõidame täna ka spordiga, kuna sport on ainukene õige asi, millega sellise rattaga sõita. Vot. Nii et kurat, ilma pikema jututa anname minna. Täna läheme mu papsi juurde. Paneme mu papsi juurde ära. Isa on jube motohuviline kappa ja soovis ka näha, siis millega poeg tegeleb, sest ega ta ei teagi sellest teemast midagi. Et jah, täna paneme siis papa juurde tööle, vaatame, mis ta seal teeb. Lähme tüütame teda natukene. Täna on meil väga ilus ilm ka, nii et mida ma alguses ei viitsi isegi seda visiiri praegu ette jätta, et linna vahel pole nagu. Ma ise leian niivõrd tähtis ka see, et okei, kindlasti võid saada mingit kivi näkku ja mingid putukaid ka, aga vast nii hull ei ole. Aga jah, ma olen siis ise selle rattaga juba sõitnud tegelikult. Ja ma seda pikka möla, mida ma eelmine kord ajasin. Ma isegi ei tea, kas ma viitsin uuesti rääkida. Aga põhimõtteliselt pikjud sittjud teate isegi. Mõnus ratas ka siuke naked, värgid, särgid, kõik jutud olemas, mida sa elult soovid, tahad. Siis mina. Nüüd jah, erinevalt siis see, et motos tal on olemas mõlemad pidi quick shifter, mis mina leian on ülimalt hea. Noh, küll, aga see ei ole nüüd elu, eks ole. Et see ei ole kõik, mida sul on elus vaja, et siin siis on nagu tundub, et quick shifter on niimoodi, et ilma gaasita versus siis CF-motor koos gaasiga. Et natukene teisiti ja eks rattad ongi kõik erinevad, eks ole, teate küll. Et tundub, või siis ma teen praegu midagi valesti. Sellel rattal ma võin kohe öelda, mulle isiklikult ei meeldi kuidagi, kus see käiguhoob on, aga eks kõik on harjutav. Aga kõiges muus, nagu ma siis ka CF-moto omadega sõitsin, rääkisin, siin on siis natukene laiem istumisasend.
mis omakorda teeb peeglite nägemine natuke raskemaks. Ehk siis siin on vaja siis rohkem nagu siis ennast kokku tõmmata, et ei ole siin mingit laiamist ja kõvatamist, eks ole, et tahad, et sa midagi näeksid, siis tõsta aga julgelt oma käed kokku, et sellel on siis natukene teistmoodi versus siis see Motoma siin, mis mulle teine, kuidas öelda, vägagi sümpatiseerib. Et sellised erinevused. Teine erinevus suur on siin see, et ta on siis natukene laiem ja siis tänu sellele on ka paat siin on ju laiem, mis omakorda siis minu puhul natukene ebameeldiv. Tundsin, et pikkade sõitude jooksul ma siin tegin eelmine kord ka nagu päris pikalt. Minu siis jala geomeetria või kuidas me neid nimetame, ühesõnaga gnoomi jalad ei ole võib-olla kõige mugavamad selle rattaga. Jällegi ise tunnen, et iga asi on parandatav ja võib-olla alguses on ka tegelikult iga asi ju natukene harjumatu, eks ole, et noh, nii lihtsalt on, eks ole, et me ei saa eeldada, et me millegagi kohe alguses harjume, et väidetavalt ka poomine pidi lõpuks muutuma siis inimese jaoks meeldivaks. Kui selline, eks ole. Noh, siin on muidugi tegemist mingisuguse musta huumori ja lolli naljaga, aga laias laastus tegelikult elus nii on, et isegi kui sa teed midagi väga ebameeldivat, siis ja sõidad võib-olla millegi väga ebameeldivaga, mis sulle nagu päris ei meeldi, siis olgem ausad, eks varem või hiljem ka tegelikult harjud sellega. Et jaa. Aga muidu rattast jah, noh, ta on 90, vist oli 93-94 kilovatti, ma ei ole 100% kindel, nii et võimsust tal on, minekut tal on, täna teeme rahulikkuselt linna minekut, näeme, vaatame mul papale külla ja vaatame, mis ta sealt paremat räägib. Siin vist pigem on ikkagi quickshifter gaasiga, kuna kui ma gaasi nagu lahti lasen ja üritan vahetada, siis ta pigem ei tee seda, nii et ikkagi gaasiga, ja ma võib-olla olen ise segamini, et täpselt siis nagu siis CF-moto oma, et ikkagi gaas peab olema peal, et otherwise teeb mingisuguseid imelikke jõnkseda. Et gaas vist peal ikka, jah. Ja ega ma siin muud ei oskagi rääkida, noh, te saate ise ka aru, et tegemist on üsnagi võimse mootorrattaga, mulle meeldib ta nagu see vibe, hääl on hea, kõik on timm. Et eks sellepärast mul ka valikus on arvatavasti, et noh, teine variant muidugi, miks ta mul valikus on siis see, et ma ju tegelikult ei tea, millega ma päriselt ennast veel seongi, et enam mingid eriti uimased autojuhid ja pidurdavad nagu full kinni ja ei ole sellist nagu mõnusat sõidurütmi siin linnas, et sõidame mingisuguste vanuritega, kes vajavad võib-olla arvutamiseks natukene rohkem aega, aga selles mõttes aru toodud. Aga jah, mis siin veel eile käisime siis Krisiga siin sõitmas, Tartu linnapea, kui keegi ei tea, järgmisega või mina ei tea, järgmisega või mis ta on. Et panime siis CF-moto omadega ringi ja ütlen ausalt, väga nauditav oli. Ka see ratas on väga nauditav.
ja ma üritan siin nagu võimalikult ausalt kõike teha ja rääkida, et teate, kui raske on tõmmata üleüldiselt mingit joont, et mis mulle meeldib või mis mulle ei meeldi, kui mõlemad on uued rattad, eks ole, kõigil on mingid vidinad, tehnoloogiad, ägedad mode'id, ägedad minekud, kiirused, et ta ei ole mingisugune kuradi võrr, on ju. Ja teate, kui raske on nagu päriselt valida, et endale ratast siis. Et iga ratas on omamoodi äge, iga ratas kõlab omamoodi ägedalt ja võib-olla enda ongi see price point on nagu põhiteema, et mis seal nagu lõpuks siis võib-olla midagi otsustab, aga ega ma päris pead ei julge anda ka, et ma ikka siuke veidi jobu ka, et kui ikka asi on äge, siis ma maksan ikka kõvasti rohkem ka, aga ma pean ütlema, et CF Moto oma tõesti on äge ja oma hinna kohta see Naked 675 on väga kõva ratas. Pole midagi öelda. See ratas siis, kui kedagi huvitab, peaks maksma 10 tonni, 10 000 eurot siis. Ja kas see on nagu väärt seda hinda? Ma jätan igaühe enda otsustada, eks ole. Mina ei ole mingisugune mootorrattaspetsialist, kes ütleb, et mis on väärt, mis ei ole väärt. Mida ma nagu julgen öelda, on see, et mina näiteks arvasin, et mootorrattad on palju kallimad. Et eile Krisiga veidi rääkisime ka seda siis, et keskmise eestlase jaoks kindlasti CF Moto on kindlasti üks parimaid variante, on ju. Ja seda kindlasti näitavad ka need müügitulemused seal. Ja värki, aga isiklikult jah, mina siis arvasin, et mootorrattad tegelikult on kallimad. Et arvasin, et mootorrattad siuke uuena mingi 20 000. Jah, neid on ka, eks ole. Aga Nakedid siis üldjuhul jäävad sinna vahemikku, natukene võimsamapoolsed jäävad sinna vahemikku siis mingisugune 6000-st võib-olla kuni siis ikka 15 000 äkki või. Oleks äkki solid öelda, et kuskile nii nad nagu jäävad. Ja ma arvan, et isiklikult on see täitsa äge ja hea ja nendele, kes on liisingumehed, tegelikult inimesed saavad seda endale lubada, eks ole, kui neile see meeldib, nii et ma ei saa öelda, et nüüd mingi moto teemaga tegelemine oleks nüüd tappev. Et jah, kindlasti iga asi on kallis, iga vidin maksab, on ju, aga jah, kusjuures teate, ma pole üldse harjunud, et inimesed vaatavad väga palju, nagu mootorrattad on alati kuidagi siuke pooläge tõmme, on ju, et see kuidagi tõmbab inimesi, vaata, sellel on mingisugune teine energia, mingi palju ägedam energy. Muidugi on ju, kui sul on ka mingi auto, siis inimesed vaatavad seda alati rohkem, aga mootorrattad on kuidagi täiesti uue energiaga minu silmis ja väga huvitav, kuidas inimesed nagu... Mul on selline tunne, et teate, see on sellepärast, et nii paljud mõtlevad ja tahavad ja on mõelnud ise ka ratastele. Küll aga nagu pole selleni siis jõudnud. Et midagi sellist ma arvan. Et jah, selline võib-olla siis mitte, ma ei ütle hirm inimestel, eks ole, vaid ikka pigem on ta seotud lihtsalt sellega, et sa pole selleni jõudnud. Nagu ma ise, ma olen 35 ja mul käis paugust pauk ära nii-öelda peas, et kuulge, ma teen endale load. Ja miks see üldse niimoodi läks, oli siis tegelikult laevaload, eks ole. Nii siin väike sikisekk. Et tegelikult algas kõik laevalubadest minu puhul, kui kedagi huvitab ka backstory. Et käisime New Yorgis, sõitsime seal Jetidega sõitsime ja täiesti lambist käis klikk ära. Võtsin pähe, et kui ma lähen Tallinna, siis ma hakkan nagu mingit oma elu muutma või tegema mingeid uusi asju. Ja nüüd on viimane asi jäänud, milleks oleks ka uuesti hakata nagu päriselt pädevalt nagu trennis käima. Aga sellega tegeleme veel. Ja siis hakkasingi kohe tagasi tulles tegema laevalube. Tegime ära, no problemo, on ju. Ja mõtlesin, et mine perse.
hoog on sees, mida ma passin, et ma tegelikult tahtsin kunagi 20-ndate lõpus teha kati, aga Kerli ütles mulle, et kui sa teed need, siis ma umbes jätan su maha ja et midagi siukest. Et ühesõnaga siuke, see oli ka kindlasti natukene naljaga, aga samas teate ise, igas naljas on ka tõtt, on ju. Ja kuidagi jäi ära, teate isegi neid asju elus. Ja siis ja kuidagi sai siis ikkagi pähe võetud see asi nüüd. Tehtud, nähtud, oldud, kuu aega tehtud, väga super, väga hea kogemus. Ja ma ei tea, ärge nagu, ma arvan, oodake, et mida varem, seda parem ju tegelikult, et ega siis sellest midagi halba ei ole. Ära võib nad teha, load on alati head, vahet ei ole, kui palju sul neid on või mis load. Ratast sa ju tegelikult ostma ei pea keegi käsi. Jah, ta on mingisugune 7 sotti, lähevad need load maksma, aga samas, kui sul tunne tuleb, on sul olemas, lähed ostad, sõidad. Et ei ole mingit mauramist ja teate isegi, ega see lubade tegemine on natu tüütu ka. Et mina isiklikult nagu väga rahul. Ja autokooliga ka, et autosõit OÜ, muidugi nüüd on see, et nüüd me tegime diili, eks ole, nüüd kõik ütlevad, et türa võin nüüd mingi räigelt toetab, promo, räägib, lalalala, on ju. Ja ma tean, see ongi truu ja see kõlabki väärakalt. Aga ma olen autosõit OÜ-d promonud mingi üle 10 aasta, mul on nüüd load olnud vist üle 10 aasta. Ma olen üle 10 aasta neid promonud ja öelnud alati, et autosõit OÜ väga hea, mulle meeldis, nii et ärge hakake peale. Ma tean, et te tahate öelda, et Kodar sellout, bla bla bla. Ja võite öelda ka, ega mul selle vastu midagi ei ole. Aga reaalsus on jah see, et tegemist on tegelikult hea autokooliga. Aga jah, siit jutt, et pange Kodar 10 sisse, mingi võtke kursus ja tehke kõik ära, mis soovite. Kõik kursused on 10% odavamalt. Selle koodiga on juba registreeritud üsna palju. Ma olen selle kohta tagasisidet saanud, mis on minu arust üliäge. Pettumust valmistav oli see, et enamus olid C-katt. Ehk siis mul on mingid rekkajuhist vaatajad, mis ei ole jällegi halb, eks ole, ma saan aru, inimesed võib-olla tahavadki teha C-kati tööd ja see on täiesti fine, ega rekkajuhte on alati vaja ja see on vägagi, kuidas ma ütlen, respekteeritav amet tegelikult, sellepärast, et mõelge nüüd ise, kui ei oleks Taibot või ei oleks, ma ei mäleta, keegi oli kunagi mingi Eesti striimer, kes tegi neid rekka asju, eks ole, ma ei tea, kes ta enam üldse teeb midagi või üldse töötab seal või on ta miljonär nüüd ja ei viitsi. Aga mõte on ikkagi see, et nende inimesteta tegelikult, olgem ausad, meil ei oleks poodides mitte midagi ja kõik seisaks, eks ole. Neile tuleb selles osas olla tänulik, ükskõik mis mongoloid seal roolis on ja kas ta meeldib sulle või mitte, siis ole talle nagu selles mõttes tänulik, eks ole, et ta neid asju veab, et inimesena meile ei meeldi paljud inimesed, aga selles mõttes nagu tööd peab nagu respekteerima, siin ei ole nagu kuidas öelda, midagi öelda. Mentali taga nägin praegu tagavaatepeeglist, kogemata feilisin praegu suunatulega, nüüd loodan, et ta mulle kohe järgi ei tule selle peale, et minul on siis selle rattaga natukene raskusi suunatulega, ma kipun vajutama suunatuld peale, mitte küljele, kuna mu näpp on nii lühike. Et isiklikult tunnen selle rattaga siis natukene vaevlen selles osas. Ei ole nagu väga rahul. Siin peab väga ettevaatlik olema, siin on väga nõme koht siis, kus tullakse mööda bussirada, tõmmatakse tuimalt ette sealt tagant. Ja kui siit niimoodi ratturina tuleb, ma kujutan ette, et siin võib surmapauk olla, kuna need veinad on siuksed ahvid, et surutakse, ma arvan, peast 100 ära, et saada vahele. Kuna inimesed teavad ja teate isegi, Tallinna liiklus on ju selline, et sind küll vahele ei lase, et sa oled 100% mingi jobu, vaata. Tegelikult on ju nii, et inimesed tihti eksivad. Aga tegelikult ei taha kaitsta neid vendi, kaasa arvatud mind ennast vahest, et tegelikult me oleme jobud.
ja me sõidamegi, kuidas öelda, reegleid siis, ma ei tea, rikkudes, on see reeglite rikkumine, pigem nagu hetkeks kiirust ületades, eks ole. Et me läheme siit otse, teeme väikse sõidu siis Järvekülla, vist on selle koha nimi Järvekülla, ma alati unustan ära ja liilume natukene ringi. Me siit vaikselt õpin seda üle õla vaatamist ka, et endale sisse, et aina rohkem sellega harjuks. Kuna tegelikult tõsi ta on, et sellega sa eemaldad selle, et sa ikkagi näed oma seda võib-olla kõige haavatavamat külge, eks ole, kust võib tulla üllatus. Ja siis mingi vend vaatasin, et mingi tüüp oli saatnud mulle Instagrami, et kurat, et umbes, et ma nägin siin mingi liikluses värki-särki, et teine kord tõmba autode vahelt läbi. No nagu me eelmine kord teada saime, siis striimis just öeldi ka, et tegelikult seadusega nüüd ei tohiks ma sinna keskele minna. Ja kui te tahate nagu päris ausalt teada, siis vahet ei ole, eks ole, et noh, kõik teame, et mina ei ole väga suur seaduse mees, ma üritan, aga eks ma teen ka lollusid. Aga teate, ma ei taha seda öelda, aga see tundub hetkel liiga räige. Videos me ei hakka seda kindlasti tegema. Ja kuradi üleüldiselt. Ma arvan, et jätame need huuligani asjad võib-olla nagu tulevikuks kui üldse, et pole nagu mõtet. Minema, et ma ei viitsin siin maantee sõiduaega eriti jäppida, et ega täna testime siis ka tuulefiltrit, et vaatame, kuidas see tuulefilter siis funktsioneerib ja tal ikka on, eks ole. Ja kindlasti saaks ju ka ägedamalt, on ju, ja mis iganes veel, et selles mõttes on true and real, et ega ta on tõesti kiire ja noh, mõelgi ise, eks ole, 94 või 93 kilovatti vist ta on, et tegelikult on see omajagu palju küll ja juba kvalifikatseerub ikkagi sinna. Ma ei ütle nüüd, et ma mingi hullu kõva vend olen ja sõidan mingi kõige kõvemate ratastega, eks ole, kindlasti on veel ägedamaid ja olgem ausad, meil on ikkagi superbaigid, on ju. Küll aga noh, tegelikult paljud on rääkinud, et algajana sa ei tohiks üle 450 võtta. Ma tean, me oleme selle üle siin videodes ka arutlenud ja ma ausalt öelda isegi ei viitsi rohkem ennast õigustada või enda valikut isiklikult tunnen ja lihtsalt ilma selgitusteta ütlen, et algaja võib sõita tegelikult ka väga vabalt võimsama rattaga, et sellest ei ole tegelikult midagi hullu. Küsimus on ikkagi selles, kui julge sa oled, kui palju sa kardad, mis on sinu nagu, sa ise tunned mingid miinused
ja kõik muu, eks ole, et kui sa ei tunne ennast julgena, siis olgem ausad, ei ole mitte midagi teha sinuga. Ja tegelikult üks asi, mida ma veel olen mõelnud oma ette, on see, et tegelikult arglik inimene ei saagi motorrattaga sõita. See on, ma arvan, liiga hevi. Ja ma kõigile panen südamele või kes tunnevad ette, et te olete natukene selline, ärge tehke endale motorrattalube päriselt. Sest see ei ole nagu... jah. Välja. Siin on jalakäijad olemas. Davai. Papa juures käidud, võtame suuna ägedatele teedele.
et jah, sa võid alati öelda ja värki ja inimesed tunnevad ennast puudutatuna, aga sa ei saa end tunda puudutatuna, kui sa ei ole seda saanud. Et sellest ma saan jälle aru, mõned inimesed väga solvuvad keegi ütleb mulle praegu peale seda filmi või videot, et ma olen siit. Jah, selles mõttes see võib-olla on natuke sitt, ütle mulle, kus ma olin sitt, mis ma tegin. Ma
vend. Meeldivad vist stepsisterid. Aga kena BMW, ma ütleks midagi, kas see on vist F-seeria, mulle tundub jah. F-seeria BEM ja ka kitid, värgid, särgid ümber ringi, vanad head, M-i tiivad, peeglid, jutud, äge. Pole midagi öelda, nii et kui keegi tunneb oma auto ära või sõbra auto, siis öelge talle, et mehel on vähemalt maitset. Päris siuke, noh, ütleme ausalt, isiklikult seda pruuni ei haibi, aga kuri auto on kuri ja see näeb kuri välja küll. Et väga kena, et nägin enne peeglis ka ja tuled olid tegelikult, ta on F-seeria kindlasti, ma nii palju ikka penne tean, et ma ei oska öelda mudelit, aga ma arvan, et see on mingi 5. seeria või mingisugune viienda ollus, sest mees on teinud D-badgingu, mees ei taha, see on see mees, kes läheb kõigist täie pasaga, lendab mööda ja nahku ja koha pealt, et küll aga ta nagu peidab siis oma identiteeti, et mis tal seal kapoti all on, mis on ka jah, väga tavaline tänasel päeval, ma ütleks, et inimesed siis tahavad lüpsta foori tagant inimesi, et vaatad, et mingi tavaline kuradi 5. seeria on ju, vend on pannud mingi topeltsumperid alla, mingi kõva vend, tegelikult on mingi M-seeria, et ma olen ise ka mõelnud, et D-badgiks siis tagant võib-olla ära selle M340i, aga ma pole sellega siiani nagu viitsinud tegeleda. Ma enda jaoks siis seda teie jaoks ütlen, ma otsin igaks juks vaid visiiri üles ka praegu, ma tahan tänast seda mikrofoni setti testida, et kuidas on ilma visiirita, kuidas on visiiriga. Loodetavasti ei tule siit mingisugust kivi silmaauku või mesilas ema silmaauku, et loodame, et sellega läheb hästi, et väikene huvi praegu testida ilma visiirita, et just siin natuke tuulesega ka, et kuidas ta mul seda tuult ära võtab, et ma ise arvan, et need tutid aitavad päris hästi, küll aga kui ei aita, siis mul on juba tegelikult ka tuleviku lahendus olemas, ehk siis tuleb kiivri sisse siis mikrofon ja saame need videod lõpuks normaalseks, muidu on see, et kogu aeg on ainult võrra, et jah. Korra tahate siin ratast. Aha, meil on rong. Kuulda ka, siis ratas ise on sükist häält teeb. Stock minu silmis suhteliselt, ma ei ütle võrr, aga ta ei midagi erilist. Ta on rida 4, värgid, särgid, jutud. Selles mõttes ta on äge, ma ei ütle midagi halba. Küll aga, kui selle ratta ostuks läheb, siis esimene asi on sellel autol väga lihtne asi tulemas, milleks on siis see kuradi Akropoltšak vist või midagi. Siin ees on midagi sarnast, nagu minul on kusjuures. Hääl on ka sarnane, et ongi mingi B58. Ma ei kujuta niimoodi ette siin määrida, mis BMW-ga tegu on. Aga kusjuures korud on natukene sarnased minu omadele. Võib-olla natukene tikkpoimad on siis seal poisil siin. Aga laias ostas sarnane. Alguses seda quick shifti panna, siis kuidagi esimesest, aga ma ei tea, mitut korda lähen juba neutraali, et ma vist teen midagi korraks valesti, aga ma ei ole päris kindel, mida ma valesti teen. Aga eks see ongi part of process, nagu öeldakse, et õpid oma, ma ei tea, vigadest või millest iganes siis. Aga pole hullu, laias laastus saame rattaga tegelikult hakkama, ma ise tunnen, ma ennast tunnen väga enesekindlalt siin, jah, mõned tipa-napa vead juhtuvad. Vahepeal kahtled oma oskustes, samas nagu kuulge, 3. päev ratta seljas või, et mida sa ootad. Õpetajad rääkisid, et õpilased pidavad väga paljud olema väga arglikud
ja sõitma ikka väga arglikult, et mulle ikka süstiti kogu aeg seda, et sa oled ikka tubli ja et sa saad ikka päris hästi hakkama, siis mul oli alati siuke hea tunne, teate küll. Upitati mu ego, kuigi ma ei ütle, et see jube nagu, kuidas öelda, õige asi oli, mida teha. Et eks see minu ego on ka siin mõned korrad haiget saanud, alustades sellest, kui ma siin mõned korrad ratta ümber olen ajanud ja või ühe korra, et iga kord sa tegelikult hakkad aina rohkem aru saama ka sellest, et ta ei ole boss siin, vaata, et boss on ikkagi see ratas ja füüsikad. Kuidas sina sellega ümber käid, see on kunst. Et kui sul see kunst on kaks, siis juhtuvad erinevad asjad. Selle ma pean ausalt ühte asja tunnistama, rattaga on väga huvitav minu jaoks, et kui ma sõidan autoga, ma ei viitsi vaadata inimeste poole väga, ma ei viitsi mind huvita, kes seal sees on, mida ta teeb, mida ta vahib. Rattaga on huvitav see, et mingil põhjusel rattaga on kuidagi, vaat sul on endal lihtne, on ju. Et sa nagu oled kuidagi teistmoodi ja pahid siin neid inimesi ja nende reaktsioone ja lapsed mingi haipisid ja rattaga on hoopis teistmoodi selles osas. Et jälle siuke vinge ja teistmoodi kogemus. Sidur on minu jaoks nii järve natuke üle rattal, ta võtab kaugelt, nagu ta võtab väga kuskilt kaugelt. Ma olen kuidagi, mida ei tea, oma masinatega kõik, mul on olnud autod ka manuaalid, ma olen harjunud, et alati kuskilt kaugelt nagu, või tähendab lähedalt, välja arvatud siis Honda oligi hästi kaugelt samamoodi, ülimalt siuke imelik ja natukene häiriv võiks isegi öelda, et ei olnud siukest head tunnet seal. Poosse tagasi ja anname ratta ära, me jõuame, vaadake kui ilusasti ma mõtlesin meile sõidudena, et 14.30 on mul tagasiandmise aeg ja aega on jäänud täpselt siis 10 minutit, millega minu arvutuste kohaselt peaksime me suht kenasti jõudma. Ei tohiks olla probleemi. Vale rada. Ei ole ka, putka Mondo. Oleme läbi. Kurati. Ma räägin see Mustamägi, ma ei sõida siin. Mine muhvi ikka peab mähkima alati mida. Ikka igas videos. Ikka igas videos. Tegelikult ma ei kokuta, see on lihtsalt meme. Aga igas videos ma pean ikka mingi pasaga hakkama saama hetkeks. Ikka nagu ei saa olla sellist kodarat, et mingi vend paneb mingi 100 prossu mingi ülgelt ägeda sõidu. Vaid alati on mingi mähk. Venni tuleb nii või tuleb naa või teeb mingi nii ja teeb naa. Ma võite alati sõidama. Aga kõige tähtsam on jääda ise rahulikuks ja irvitada nende asjadele. Teie niikuinii irvitate selle üle, miks siis mina peaksin minema paanikasse järve. Pigem on see nagu savi. Mida vähem sa tegelikult pablad, seda lihtsalt kui elu endal on ka. Et ei tasu liialt muretseda. Elu on liiga lühike, et siin pablada mingisuguste kuradi vale rea valimiste pärast. Et ega siin on jälle mingi sitane remont, see Mustamägi on ka, sorry, on alati mingi sita hunnik, noh. Siin kunagi ei ole midagi normi, siin on alati mingi pass. Enam kogu aeg ehitavad nagu ja siis tuled, vaatad üle nagu peale ehitusi, nüüd tegi midagi pole nagu tehtud. Mõtleme, mis assi need ennast siin kõik teevad. Kogu aeg mähivad siin midagi. See Mustamäega ajab mul iga kord sita nii keema, ma ei tea. Ma muutun nii toksikuks, kui ma tulen Mustamäele, mulle ei meeldi üldse Mustamägi. See on alati umbes, siin elab mingi nii palju inimesi ja ma ei tea, see kuidagi see sõiduvärk on nii tüütu.
erinevalt mingisugusest Lasnamäest, siis nagu Mustamäge ja iga kord ei viitsi. Lasnamägi on liiklus kuidagi, ma ei tea, seal on need suured mingisugused mahasõidud, pealesõidud, jutud. Siin on ainult mingi nähtimine, aga vaadatakse teed. Sidur võtab suhteliselt kaugelt, jah, ma tunnen seda kohta, ta võtab väga-väga kaugelt. Niimoodi, et mul on näpud hakkavad juba väga sirgsima. Et siis pean natukene julgemalt võttist anda, muidu ma näen siit koha pealt alati nii aeglaselt kõik näeb seda portreedi. White point, kuidas nad nimetavad, on suhteliselt kaugel. Noh, ma isiklikult seda väga ei fänna, aga samas võib-olla mootorrattad. Samas Z650 oli suht sama, CS-motol ma ei oskagi öelda, CS-motol oli ka tegelikult suht kaugel. Noh, eks kõige tähtsam on ju tegelikult see, et sa ei jääks siis öelda ratast ümber. Ka muud ei olegi. Noh, leidsime neutraali ülesse kuidagi kogemata esimesest. Või sellest kuradi. Muidu on väga mõnus ratas. Ma tahaks midagi ka negatiivselt öelda, aga mul pole midagi öelda negatiivselt. Et isegi kui ma väga tahaksin, siis ma nagu ei leia neid asju selles osas. Mulle see ratas ka väga meeldib. Samamoodi mulle meeldib see, et moto see, millega ma käisin 675N. Keegi tahab vaadata mu YouTube'i videot, eks ole, sellest, et kõik need asjad on ühtemoodi ägedad, mõni natuke ägedam kui teine. Ja ma ei teagi, ma olen nii suurte dilemmade ees, aga peamiselt on küsimus muidugi rahas, selles osas rahas, et kas ma tahan maksta nagu rohkem, on ju, et mis ma siit saan nagu umbes, et need asjad on nagu see, mis isiklikult siis praegu käib peas edasi-tagasi, et kas ma teen õige otsuse, kas see on hea, kas see on hea, kas see on nagu väärt otsus või see ei ole väärt otsus ja kõik muu selline, et näete, seal ees on tegelikult meil opening, on ju, aga ikkagi me sealt minema ei hakka, ideeliselt on ju. Ma ei taha sellist videot ka, kus ma mingi võib-olla ajapikku tõesti sa hakkadki niimoodi sõitma ja mis iganes tegema, aga tegelikult ma ei taha sihukesesse, vähemalt mitte videodesse, et eks te niikuinii teate, et ma niikuinii sõidan kunagi nii ja tee kadar on nii ja naa, eks ole, et te teate isegi, et olete näinud mu autosõidustriime, et ega ma võib-olla tõesti ei ole selline kõige tublim juht, mis puudutab siis, ma ei tea, seadust ja kiiruseid, aga samas ma ei ole ka, ma isiklikult arvan, et mingisugune ohtlik juht, et ma keeran mingit sitta kokku, et tegelikult saame hakkama, kõik koos ei ole mingit probleemi. Saame ilusti hakkama. Mis see oli, see näitas mingi kuradi suundasid, ma ei tea, kuures. See on see, et kui sa kuradi ise ka pead muudki jälgima, mida need opakad siin teevad, kuidas nad siin kuradi keerlevad ja pöörlevad. Kord on suund vasak, siis parem, siis vasak, siis peers, mis sittaga hea oli, saad aru ikka, kui inimene tuleb. Nüüd seda peaks inimesed ka alla. No see on küll totsina, ma ei tea. Paras kuradi kolba joss. Mis sa teed, niikuinii istud telefonis, ma nagu mööda ei hakka minema, sest ma ei viitsi, ma ei ole mingi road rager või mingi kotini, aga 100 prossu istub telefonis, kuradi munad panti pannud.
et siuksed need vennad on, ma ei tea üldse, kui ma Tallinna liiklust vaatan, siis inimesed on nagu mingisugused kuradi, mingi kõrval on veel inimene ka. No ongi, siin käib juttu oma sõbraga seal, aga inimesed on nagu mingisugused kuradi istuvad nendes telefonides, sõiduaeg mingi, ma ei tea, kõik oleks nagu mingid sisuloojad, influencerid, mingid kuradi kõige suuremad meediastaarid, kellel on kogu aeg see telefon, peab olema näpus. Ausalt öelda, kui ma oleks politseinik, ma lihtsalt literally kotiks need inimesi päevad läbi nagu. Okei, me ei hakka seisma jääma, sest on seal teisel pool, aga ma kotiks neid inimesi reaalselt päevad läbi ja ma ei tee nalja, ma ei kannata seda. Puhtalt seetõttu, teate miks? Sest ükskord mingi aps sõitis mulle peaaegu otsa ja siis M2-le ja ausalt öelda, kui mu selle pärast peaks mul mingi autost ilma jääma, et mingi mongol istus telefonis, siis ma ei kujuta ette reis. See on nii tilting ja telefonis istujad ajavad mul sita väga keema roolis. Et ma ei saa aru, miks on kogu aeg vaja. Aga siin mingi tervitas mind. Ma ütlen teile ausalt, kutid, ma ei ole sellest siiamaani teadlik, kuidas see käib, aga nagu ma aru sain, siis ma pean mingi kätt alla liigutama. Tere see vend on mäed. See mõtlesin mingi disrespectful kant nagu. Pole sellega tegelikult nagu kursis, et ma hakka valetama, ma ei ole neid gesture'id viitsinud ära õppida. Aga jaa, kuulge, meil hakkab video läbi saama, motodepoo on kohe vasakult kätsin ja nagu näete, vaadake kella 14.28, et 14.30 on mul lõpuaega. Ma ei tea, kas enam täpsemalt saab ilma GPS-ika teekondasid valida ja mõelda, et eks teie öelge mulle. Kuulge, kes vaatasid video lõpuni, kirjutage chati Manna Puder, kui teile see meeldib või ei meeldi. Ratas on äge, ratas on elav, näete ise, mõnusalt liigub, ma hakkan ka ise aina julgemaks muutuma, mis tähendab ka aina kiiremaid mingisuguseid kiirendusi ja minekuid ja kõike, eks ole. Kas see on nagu hea? Noh, selle ütleb iga inimene ise. Leian, et ka asi on hea mõistlikkuse piires ja nagu nii kaua, kui see on turvaline. Ja juba mingisugused, noh, see on nagu pull, mootorratastel on hoopis teine elu, teine seltskond, näete, mingisugused neiud ka seal tervitavad ja vibutavad, et see on nagu siuke vinge, teistsugune vibe. Ma ei ütle, et see on vajalik. Mina sellest nii väga ei hooli. Küll aga nagu iga asjaga elus siis kui on minge, siis on minge ja inimesed, kes on community, on alati lahe, et sellele ei saa küll midagi pahaks panna, et pigem on nagu hullem see, kui inimesed kõik on üksteise vastu ja vihkavad üksteist, on ju, ja mölisevad üksteisega päevad läbi, et see on pigem äge, et siis selline käitumine nagu eksisteerib, mina leian. Aga jah, kuulge, olemegi tagasi siis motodepoos. Nemad siis seda ratast müüvad, nemad seda ratta mulle siin andsid. Me ei hakka täna siia sisse minema, me ei hakka täna siin haipima, minkama, tegema, aga nad müüvad siis jah erinevaid rattaid, asju, värki, särke, kõike saab ise uurida ka nende lehelt muidugi. Ja anname siis ilusasti ratta tagasi, nii kahju, kui mul sellest ka ei oleks. Vot, kuulge, aga siin lõpetame, pikka jätku ei tee ja näeme siis teiega juba järgmises videos, eks ole, kuulge, olge tublid, midagi vastu.